Which university kurwa sensemo ibunge Kitutu Masaba county ya Nyamira ingobono baikaransa asigi karo kiabo yakira Omwaka ime yensemo ye rigoma habwase bono babodire okubwatarana Koenekia gati ababwatani ase sector chisemi erigo chikokora humuchando Koenekia hase bagotwara ase Koenekia amasoma abo abego Koenekia oburemerwa bw'echibesa bakurogwa hamwe n'umunyakiro gobo uyu manyikaine buna Brian Magangi nikobona atebire oburemerwa ebitoki na obwagerera abande babo amasoma abo gosareka egento boigo baborire serikali emente chibesa chichibasari boigo chiria chie ekeganja kirikia help gocha kubakonya barabo wikira nemeroberio yabo yechiseme muna tuachire iga egente getangani tuarira sirige sumbwete. Most of our families is a lack of support in the education system. Ntoko keiri nechiwe stoko nyaka watoko abanafunzi mo wagete. Etutagete ana increment as chiva chirito kwegu for 5,000 to 8,000 kichiawa chinke. Most of the students have deferred baru register school as of lack of school fees. Ndo wate abanafunzi bakuru from vulnerable backgrounds na abande bari toto orphans. Etutagete na barba mentu gento kende igoromba yagno neli bukumi gosenaki. Ekiagere tutagete gento equity and not equality. To apply chanyorugo chakose barusie list yebwate omusho eskuru ndigocha na kyotorengerere nesengenje tomatenga obo semi gosechi semi na chichi akonyere chinyomba nesengenje tomatenga chisemi na chichi rosiri abarai nesengenje tomatenga chisemi na chia baiboli baito batai to tware chisemi na intuna totai to tware. Comrades niko bagwetera a lot of financial challenges ndete gosaba omo waziri John Badi nga comrades batebire bataite help in time. Asengenje a lot of comrades bago struggle na rent issues na mangana sustainability yoko renda agera. Comrades power. Comrades ria. Tukoskabosyo mwancho morigeria habo